Hallelujah. Tuzing zong caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Praise the name of the Lord who's given us grace once again this morning. 다시 한번 오늘 아침 은혜를 주신 주님의 이름을 찬양합니다. Phungthluk bia dal thum cang 12nak ka rel lai. Phungthluk bia dal thum cang 12nak. Proverbs chapter 3 verse 12. Proverbs chapter 3 verse 12. 잠언 3장 12절입니다. Phungthluk bia dal thum cang 12nak. Zeicahtiah pa nih a duhmi a fapa cu a chimhhrin bangin Bawipa nih a dawtmi kha a chimhhrin ve hna. Proverbs chapter 3 verse 12. Because the Lord disciplines those he loves, as a father the son he delights in. 잠언 3장 12절입니다. 대저 여호와께서 그 사랑하시는 자를 징계하시기를 마치 아비가 그 기뻐하는 아들을 징계함 같이 하시느니라. Cun cun Salm 66 cang hranak kha ka rel ṭhan lai. Salm 66 cang hranak. Psalm 66 verse 10. Psalm 66 verse 10. 시편 66편 10절입니다. Maw Pathian, nangmah nih na kan hneksak. Ngun cu mei in an thianh bantukin kannih zong na kan hneksak ve. For you, God, tested us. You refined us like silver. 하나님이여 주께서 우리를 시험하시되 우리를 단련하시기를 은을 단련함 같이 은을 단련함 같이 하셨으며. Phungthluk bia dal thum kan relmi ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih a dawtmi cu a chimhhrin hna timi kha kan hmuh. And so in Proverbs, we see that God disciplines those whom he loves. 잠언 말씀을 보면 하나님께서 사랑하시는 자를 징계하시고 훈련 훈육시키시는 것을 볼 수 있습니다. Cucaah cu kan nunnak ah Pathian chimhhrinnak kan ton tikah hin kan tha a chiat ding si lo. And so when the Lord disciplines us, we should not be discouraged. 주님께서 우리를 훈육할 때에 우리는 낙심해서는 안 됩니다. Zeicahtiah Pathian nih a dawtmi cu an nun kha a remh hna. Because the one that God loves, He builds up their life. 하나님이 사랑하시는 자들의 삶을 하나님께서 세우시기 때문입니다. I khuama caan ahcun Pathian kan neih deuh khawh nakhnga ding caah hin a nuam lo ngaimi dirhmun hi Bawipa nih a kan tonter tawn. Sometimes the Lord allows us to experience uncomfortable things so that we can draw closer to Him. 주님께서는 가끔 종종 어쩔 때 우리에게 불편한 일을 일어나게 하셔서 허락하셔서 우리가 하나님께 더 가까이 갈 수 있게 하십니다. Zeicahtiah kan nunnak hi a hlawh a tling tuk, a tlam a tling tuk ahcun Bawipa hi a herh lomi bantukin kan i umter tawn. Because many times when our life is going so well, it's going, we're being so successful, we act like we don't need the Lord. 왜냐하면 우리의 인생이 성공적이고 잘 흘러나갈 때 우리는 마치 주님이 필요 없는 것처럼 행동하기 때문입니다. Cucaah cun Pathian kan neih deuh nakhnga ding caah a harmi, a nuam lomi dirhmun kha kan ton tawn. And so, in order so that we can come back to the Lord, He allows us to experience unpleasant and uncomfortable experiences. 우리가 주님께 돌아오게 하기 위해서 주님께서는 불편하고 기쁘지 않은 그런 상황을 허락하십니다. I cucu zeidang ah si loin Pathian nih kan nun ziaza sersiam a kan duh caah a rak si. And this is because He wants to build our character. 왜냐하면 주님께서 우리의 그 성품을 세워나가고 싶어 하시기 때문입니다. Cucaah cu a nuam lomi dirhmun na phak zongah na lungsau ko. And so, when if you, even you face an uncomfortable situation, be patient. 그래서 여러분이 불편, 편하지 않은 불편한 상황에 만났을 때 인내하세요. I minung. Minung tampi nih hin nun cawnnak in a phichuak hi kan duh deuh tawn. Many people, we want just the result, but we don't want to go through the training process. 우리는 종종 결과를 원하는데 훈련 과정을 거치고 싶어 하지는 않습니다. Nain a phichuaknak in nun cawn caan kha man ngei deuh. But the training process has more value than the result. 하지만 훈련 과정은 결과보다도 더 중요합니다. 소중합니다. A ruang cu tahchunhnak ka van lak hmanh lai. And I'll give an example. 예시를 드리겠습니다. Hi boxing a thiam tukmi pa khi boxing voikhat ai zuamnak ding ca khin a zarh zarh in a thla thla in a cit lai tiah zumhnak ka ngei. For, let's say, a professional boxer, for just one boxing match, he will train for many months. 예를 들어서 프로 그 권투 선수가 경기 한 경기를 하기 위해서 몇 개월 동안 훈련합니다. I kan ngakchiat lio ah siang kan rak kai lio ah sianginn dang he bawl bawl bek ai zuam ding kan si le zanlei chiar te an rak kan cawnter. And when I was in school, we played volleyball, and we would practice every afternoon. 학교, 학교에서 배구부를 들어가면 매일 오후에 수업이 끝나고 훈련을 합니다. I khi ai zuammi khi teinak an hmuh tikah mipi nih heh an kut an bengh piak hna le an lawmhpi tawn hna. And when there was a match, and when, and they received the victory, people celebrate for them. 경기가 있고 승리를 하면 사람들이 승리를 승리 때문에 축하합니다. Nain kha teinak a hmumi pa kha a rak cit lio ah a rak cawn lio ah khan rak daithlang sual sehlaw a duhmi a phichuak kha a rak hmu hnga lo. But had the athlete not had the athlete become complacent during his training period, then he might not receive the result that he desires. 그런데 운동선수가 훈련 과정에서 안주하게 된다면 아마 자신이 원하는 결과를 얻지 못하게 될 것입니다. Cu ruangah cun a phichuaknak nak hmanh in nun cawn caan kha a biapi deuh ti kha kan hngalh a herh tuk. And so we must understand that the training process is more important than the result. 그래서 훈련 과정이 결과보다 더 중요하다는 것을 알아야 합니다. I minung tampi cu Bawipa nih nun a kan cawntermi kha cawn kan huam lo i a phichuak lawng kha kan duh tawn. But many of us, we don't want to go through God's training, and we just want to receive the outcome. 하지만 우리 중에 많은 사람들은 하나님의 그 훈련 과정을 거치려고 하지 않고 결과만 얻으려고 합니다. Philh hlah usih, kan tonmi hmang in Bawipa nih a kan ṭhawnter. But God strengthens us through our experiences. 하나님께서는 우리의 경험을 통해서 우리를 강하게 하시 만드십니다. I tinhmi a ngeimi nih cun zumhnak a ngeimi nih cun a tonmi kha si loin a phak te lai dingmi tu khi a va i zoh chih. And the one who has a vision, a purpose, they focus not on their surrounding, but on their destination. 비전과 목적이 있는 사람들은 주위를 초점을 맞추는 것이 아니라 목적지에 초점을 맞춥니다. I khoika dah ka kal lai ti na hngalh tikah cun cu na kalnak lam cungah zei bantuk a can hmanh ah khan na lam kha na thleng naisai lai lo. And if you know your destination, where you're going, no matter what happens on the road, you will not get you will not return like get diverted. 여러분이 가고자 하는 목적지를 알게 된다면 무슨 일이 있어도 다른 곳으로 가지 않을 것입니다. I a ruang cu kha na tonmi vialte kha nangmah ṭhawnnak ding caah si ti kha na hngalh. Because you know whatever happens along the road is to strengthen you. on the road, you know it's to strengthen you. The road strengthens you. Whatever happens on that road to your destination, it's meant to strengthen you. 그 가는 길에 무슨 일이 있더라도 그 일어나는 사건은 당신을 강하게 만들려는 것입니다. A luan ciami caan i ka tonmi te kha tette kan kham hna lai. Now, share one thing that happened before. 이전에 있었던 일을 나누겠습니다. Asia te nupa pakhat nih khan khualtlawn an rak ka sawm caan saupi chung. There was, I guess you would say, a minister and his husband who asked me to follow them in their travels. 한 번은 어떤 여자 사역자분과 그의 남편이 집회를 인도하러 가는 것 같았는데 저보고 그 여행에 동참하러 따라오라고 말했습니다. Ka rak zul hna. And so I followed them. 그래서 그 여자에 따라갔습니다. Khuakhat nu khan cu ka huam tuk ti lo. Khuakhat ka zulh hnu hna cu khuadang cu ka huam tuk ti lo. But after one city, I didn't really feel like following them to another city. 한 도시에 따라갔는데 그 다음 도시에 따라가고 싶은 마음이 별로 없었습니다. A ruang cu minung lei kap in cun a rak har tuk. Because it was very hard in the flesh. 육신적으로 굉장히 힘들었었기 때문이었습니다. A ruang cu an nu nih khan Bawipa nih a herh ti le salai cu a ka ti hram lengmang. Because the wife would often, how do I say it, like, kind of poke me, poke my heart. 왜냐하면 그 아내분이 종종 제 마음을 찔렀기 때문입니다. I inn tangah khan hotel ah kan um le inn tangah khan breakfast kha va lak piak i va pek ding khan si tawn zingka kha. They asked me to get them breakfast in the mornings from downstairs and bring it to the room. 그들은 제가 아침을 준비해서 그들의 방으로 가져오기를 원했습니다. E atu ka ka va phah ah khan a caan ah le ma tluk tuan in na phak e a tho kan tho rih lo na hrut tuk a ka ti. And then sometimes I would go and get the breakfast, and then she would say, "Why would you get it so early? We haven't even gotten up from the bed yet." 그래서 제가 그 아침을 구해오면 이분이 말하기를 아직 침대에서 일어나지도 않았는데 왜 이렇게 빨리 가자느냐 말했습니다. E a si cun a thaizing cu a tlai deuh ka pek hna la ka ti tlai deuh ka va kal le zei ruang ah dah atu lawng cu na put kan paw ṭam tuk cang a ka ti. So the next day I thought, okay, I'll bring it later. And so the next day I went a little bit later, and I brought the food, and she said, "Why did you only bring it now? We're so hungry. We've been waiting." 그리고 이제 그 다음날 아 그러면 좀 늦게 가져가야 되겠다 해서 음식을 조금 늦게 가져갔더니 우리가 기다리느라 너무 배가 고파서 왜 이렇게 늦게 왔느냐 말했습니다. Kei khol kei khol i ka van i ṭam ah khan ya na uarmi man um nei ṭam a ka ti. So one time I took a shower and I got ready and prepared myself, and she said, "Why are you preparing so well? Do you have a boyfriend?" 한 번은 제가 또 샤워를 하고 잘 준비를 하고 왔는데 너는 오늘 왜 이렇게 준비가 잘 됐냐? 잘 차려입었느냐? 남자친구가 있냐? 말했습니다. An um lo tiah ka ti. And I said, "No, there's no one." 아무도 없어요. Asin an pa kha siapa hi na uar ko la a ka ti. And he said, "Oh, then you must be interested in my husband." 그러냐? 그러면 너는 내 남편한테 관심 있는 게 틀림이 없다. Oh, ka thinlung ka sawh ka na ka sawh cang. And so my heart was pierced. 그래서 제 마음은 굉장히 아팠습니다. Ah, air ticket ho dah ka keimah tin air ticket cawk ka thiam tuk lo le mi bang air ticket ka phiat piak ka ti hna la le ka kir cang ko la ti ka kai. I thought to myself, I'm going to leave. But I didn't know how to book a flight. So I thought, I'm going to call someone to book a flight and I'm going to run away. 그래서 저는 여길 떠나야 되겠다 생각했는데 제가 비행기 티켓을 예약하는 법을 몰라서 누구한테 부탁을 해서 떠나 도망가야 되겠다 생각했습니다. Cucu a khon hnihnak lawng si rih. And this was only the second city. 아, 이번 여기가 갈 곳은 많은데 두 번째 도시밖에 안 됐어 생각했으면 Tam tuk ah tang rih. There were so many other cities left to follow them. 다른 가야 할 따라가야 될 도시들이 많은데 생각했습니다. Khua thumnak kan phak hnu ah khan Bawipa nih a ka fianter. But in the third city, the Lord made me understand something. 세 번째 도시에서 주님께서 저를 좀 이해하게 하셨습니다. Hi vialte hi keimah nun cawnnak ca a si timi kha ka rak i fiang. I recognize that whatever I'm going through is for my training. 내가 가고 있는 길은 나의 훈련을 위한 것이다라는 것을 알았습니다. I kanmah kan tonmi harnak te hna hi harnak tiah kan ruahmi te hna hi kanmah ṭhawnternak ca ah khin an rak si deuh tawn. So all the hardship that we face, it's actually to strengthen us, to make us resilient. 그래서 우리가 겪는 모든 고난은 사실 우리를 더 강하게 만들려는 것입니다. I kan harnak siseh, hremnak siseh, hlawtnak kan tonmi vialte hna hi Bawipa nih a kan timhpiakmi kan phak khawhnak hnga ding caah khin an rak si tawn. If we receive persecution, being abandonment, and other hardship, they are meant to prepare us for our future destination. 핍박, 버려진 다른 고난들, 그 모든 것들은 우리가 목적지에 가기 위해 잘 우리가 우리를 단련시켜 주는 것입니다. I harnak le hremnak kan tonmi nih khan Pathian lam hmuhsaknak a chuahter lengmang. The hardships and suffering often reveal God's plan, God's guidance. 고난과 어려움은 종종 하나님의 계획과 인도하심을 드러냅니다. Cucu zeitindah kan hmuh khawh ti cu Esther le Mordecai nunnak in khin kan hmuh khawh. And we see this in the life of Esther and Mordecai. 우리는 에스더와 모르드게의 삶에서 이것을 볼 수 있습니다. Van tuak hmanh law Mordecai ca tiah thihnak ram an rak chiahmi kha. They had, I guess, a group of people had placed a trap to kill Mordecai. 사람들이 모르드게를 죽이려고 덫을 놓았습니다. Cu Mordecai ca thihnak ram rak chiahmi bak cu Mordecai ca thluachuah hmuhnak le upat hmuhnak tu a rak si diam. But that same trap became the path to which Mordecai received blessing. 하지만 그 같은 길이 그 길이 모르드게를 축복하는 길이 되었습니다. I Esther cauk kha nei manh tikah va rel hmanh na hmuh khawh lai. And when you have time, please look at the story in Esther. 시간이 되시면 에스더에서 이야기를 보세요. A ca thihnak timi tu cu a ca thluachuah hmuhnak le upat hmuhnak tu a rak si diam. The trap that was meant to kill him became a way for him to receive blessing and honor. 모르드게를 죽이려고 했었던 붙잡으려 했었던 그 덫의 길이 모르드게에게 영광과 존귀를 가져왔습니다. I Mordecai thlainak ding caah rak a rak chiatu kha Haman a rak si. And the guy who laid the trap to kill Mordecai, his name was Haman. 모르드게를 죽이려고 덫을 놓으려고 했었던 사람은 바로 하만이었습니다. Haman nih thihnak rak a rak chiahpiakmi cu amah harnak lila tu ah a rak cang i amah thihnak amah thlainak tu lila khan a rak cang. Now, for Haman, the trap that he laid became a trap for him, and for his suffering, and ultimately his own death. 하만은 모르드게를 고통 주려고 했던 죽이려고 했던 그 덫을 놓은 사람인데 결국에는 자기 자신을 죽이게 되는 그런 덫이 되어버렸습니다. Salm 57 caang ruknak kha ka vun rel ta hmanh lai. Now let's turn to Psalm chapter 57, verse 6. 시편 57편 6절입니다. Salm 57 caang ruknak ka ral nih keimah foihnak ah surrak an chiah, lungretheihnak nih a ka tei. Ka kalnak lam ah khor an cawh, sihmanhsehlaw anmah tu an tla. Psalm 57 verse 6. They spread a net for my feet. I was bowed down in distress. They dug a pit in my path, but they have fallen into it themselves. 시편 57편 6절입니다. 저희가 내 걸음을 장애하려고 그물을 예비하였으니 내 영혼이 억울하도다. 너희가 저희가 내 길에 길 앞, 내 앞에 웅덩이를 팠으나 스스로 그 중에 빠졌도다. Kan tong hmanh ung law, ka ral nih keimah foihnak ah sur rak kan chiah tiah a ti. So here it says, My enemies, they spread a net for my feet. 여기서 원수가 대적이 그물을 예비했다고 말했습니다. Lungretheihnak nih a ka tei. Ka kalnak lam ah khor an cawh sihmanhsehlaw anmah tu an tla. I was bowed down in distress. They dug a pit in my path, but they have fallen into it themselves. 내 영혼이 억울하도다. 저희가 내 앞에 웅덩이를 팠으나 스스로 그 중에 빠졌도다. Daniel nunnak kha van zoh ṭhan ta hna usih. Now, let's also look at the life of Daniel. 다니엘의 삶을 또 보겠습니다. Daniel nunnak ah a caah thihnak cu lungkua a si tiah an ruah. His enemies laid a trap, and they thought that the lion's den would become his death. 다니엘의 대적이 덫을 놓았고 사자굴이 다니엘이 죽을 곳이라 생각했습니다. I a ral hna nih cun Daniel cu chiandeih lungkua kan hlonh hnu ahcun a nung ti la lo, chiandeih nih a ei hrimhrim lai ti kha an ruah. And they had hoped that when Daniel was thrown into the lion's den, that he would be devoured and destroyed. They were. They hoped that he would be, when he's thrown, he would be devoured and destroyed. 다니엘의 대적은 다니엘이 사자굴에 던져져서 사자굴에서 잡아먹히고 죽기를 원했습니다. I a ral hna nih chiandeih lungkua cu Daniel a thihnak ding a si rua ti an rak ruahmi cu Daniel caah cun serem tein a umnak tiva a rak si. And so, what they thought would be the death of Daniel became a very comfortable resting place for Daniel. 다니엘이 죽을 줄 알았던 그 장소가 사실은 다니엘에게 아주 편안한 쉬는 장소가 되었습니다. Bawipa nih chiandeih cu an kaa kha phih hna. Because the Lord closed the mouths of the lion. 왜냐하면 주님께서 사자의 입을 막으셨기 때문입니다. 닫으셨기 때문입니다. Daniel cu a tonmi nih khan a liannganmi Pathian ṭhawnnak le huhphenhnak tangah a um ti kha a langhter. And what Daniel went through, I guess it revealed, it showed that he was under the care and protection of the Lord God Almighty. 다니엘이 겪은 그 사건은 전능하신 주님이 하나님이 다니엘을 보호하고 계신다는 것을 드러내는 사건이었습니다. Zeidah a langhter i Daniel cu Pathian thlatang ah a um ti kha a langhter fawn. His experiences revealed that he was under God's wings. 이러한 경험들이 다니엘은 하나님의 날개 아래 있다는 것을 보여주었습니다. Cucaah cun zumtu hna cu harnak kan tonmi kan ca thihnak a si lo. And so for the believer, the hardship that we face is not for it's not for our death. 그래서 믿는 사람들이 겪는 고난은 죽음을 위한 것이 아닙니다. Bawipa sunparnak ca tu a rak si deuh. It is for the glory of God. 하나님의 영광을 위한 것입니다. Bawipa hi a tlai bal lo. God is never late. 하나님은 절대 늦지 않으십니다. Cu ve bantuk Bawipa hi a tuan tuk bal ve fawn lo. But another way, God is never too early. 또 다르게 말하자면 하나님은 너무 이르시지가 않습니다. A tuan tuk si lo zeitin kan um hnga te. If God was too early, oh, how could we follow? 하나님이 너무 빨리 움직이시면 우리가 어떻게 따라가겠습니까? A tuan tuk cu nun cawn kan duk la lo cu. If God answered us so quickly, we don't want to go through the training process. No, like if he acted quickly, then we would not do the training. 만약 하나님께서 너무 빨리 움직이시면 우리가 그 훈련을 따라갈 수 없을 것입니다. philh hlah usih. Bawipa cu a tlai bal lo i a tuan tuk bal lo i a caan hmaan te tun rian a ṭuan zungzal. So our God is never too early, He's never late. He's always on time. 그래서 우리 하나님께서는 절대로 너무 늦지도 않으시고 너무 이르시지도 않으시고 적, 적, 적당한 완전히 적합한 때에 움직이십니다. Johan thawngṭha dal 11 caang linak ka rel lai. John Johan chapter thawngṭha dal 11 caang linak. Verse 11, verse 4. John chapter 11, verse 4. 요한복음 11장 4절입니다. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah hi zawtnak hi a donghnak cu thihnak a si lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak langhternak caah a si lai i hi thawng hin Pathian Fapa zong nih sunparnak a hmuh lai a ti. John 11, verse 4. When he heard this, Jesus said, This sickness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it. 요한복음 11장 4절입니다. 예수께서 들으시고 가라사대 이 병은 죽을 병이 아니라 하나님의 영광을 위하며 하나님의 아들로 이를 인하여 영광을 얻게 하려 함이라 하시더라. I mah Bible te ka tonmi te pakhat te te kan khan ṭhan hna lai. And I'll share something that I experienced in relation to this Bible verse. 이것에 관련해서 성경 말씀을 경험한 것을 나누겠습니다. Kum 2020 September thla ah hin kan unu pakhat nih thlacam a rak ka fial. December, when is it? September. In September of 2020, a sister, a lady asked me for prayer. 2022년 9월 달에 어떤 자매가 기도 제목을 요청했습니다. I amah cu cancer in a rak zaw. And she had cancer. 이분, 이 사람은 암이 있었습니다. A cancer kha level 2 a rak si. It was stage 2. 2단계 암이었습니다. Nangmah a cancer kha khi a rak spread ka ti la cu a rak i thawn. But the cancer started to grow and spread. 암이 자라나서 번지기 시작했습니다. I ka sin i a rak rat lio zongah khin an pa far nih khin a rak hruai chommi si. And even when she came to me for prayer, she had to be supported, I guess, carried or supported by her husband. For the church? No, when they came to visit me for prayer, like she couldn't come by herself. Her husband had to support her, like physically. 그 이 자매가 저에게 기도를 받으려고 저를 방문하려고 했을 때도 움직일 수가 없어서 남편이 이분을 데리고 왔습니다. Mah lio ah chimmi ka philh lomi cu ka lungdong tuk i ka thi ko lai tiah a rak ti. And she said, "I'm so hopeless. I'm just gonna die." 나는 너무 소망이 없어서 그냥 죽겠습니다. 말했습니다. Mah cun thla ka rak campiak. And so I just prayed for her. 그래서 제가 그저 이분을 위해서 기도했습니다. Thla ka rak campiak dih bakin mah Johan thawngṭha dal 11 cang li hi zawtnak hi donghnak cu thihnak a si lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak langhternak caah a si lai i hi thawng hin Pathian Fapa zong nih sunparnak hmuh lai timi kha Bawipa nih a rak ka pek. And after I prayed for her, the Lord gave me the same verse, John 11, verse 4, that this sickness will not end in death, but it's for God's glory, so that God's Son may be glorified through it. 하나님께서 그때 저희 요한복음 11장 4절 저희가 읽은 말씀 이 병은 죽을 병이 아니라 하나님의 영광을 위하며 하나님의 아들로 이를 인하여 영광을 얻게 하려 함이라 이 말씀을 주셨습니다. Mah lio cun a lu zong le a sam zong a tlong dih, a mithmul te pawl, a banhmul te pawl zong hi a rak tlong dih. And at the time, all her hair was gone. Her head hair, her eyebrow hair, her like arm hair, gone. 그때 이 여자분의 몸에 있는 모든 머리털, 눈썹, 이런 팔에 있는 털 모든 털이 없어졌습니다. Ka timi cu ah Bawipa nih a piah kan pek caah hin cancer in na thi bak lai lo tiah ka ti. I said, "Hey, the Lord has given us His word, and you will not die from this cancer." 주님께서 당신을 위해서 말씀을 주셨습니다. 당신은 이 암 때문에 죽지 않을 것입니다. Khuaruahhar in Bawipa nih a zaangfah i kum khat chungah Bawipa nih damnak a pek. And the Lord was gracious to her, and after one year, she received recovery. 주님께서 이분에게 은혜를 베푸셔서 1년이 지나고 이분이 회복하게 되었습니다. I mah a rak zawtmi kha a ca a rak ṭha tuk hringhran. And the sickness, the disease, it was very good for her. 이 아픔, 이 병은 이분에게 아주 좋은 것이었습니다. A ruang cu a lu a khong tukmi a rak si mah kha. Because in the past, she was a very stubborn woman. 왜냐하면 과거에는 이 여자는 아주 완고한 사람이었기 때문입니다. Biakinn kal kha a huam bak lo. She never wanted to go to church, 절대 교회에 가고 싶어 하지 않았습니다. Thlacam zong a huam lo. and she never wanted to pray. 기도를 하고 싶어 하지 않, 절대 기도도 하고 싶어 하지 않았습니다. Nan kha a zawt le cangka bak khan Bawipa a fuh. But after she was sick, she sought the Lord. 아프고 나서 주님을 찾게 되었습니다. Mah kha nu bak in khan thlacam ah ai thawh. And then she started to pray. 기도를 하기 시작했습니다. Khatalei ka chim si ahcun mah harnak ka rak tong hlah selaw Bawipa he a rak i hlat tuk hnga. In other words, if she had not faced that hardship, she would have been very far from God. 만약 이 자매가 아프지 않았더라면 하나님으로부터 굉장히 멀리 있었을, 떨어져 있었을 것입니다. Nang kha a tonmi hmang in Bawipa he ai naih. But through her hardship, she draw nearer to the Lord. 그 고난을 통해서 주님께 더욱더 가까이 갈 수 있게 되었습니다. Cucaah cun Pathian fale na harnak kan tonmi hi kanmah thihnak rawhralnak si loin Bawipa sunparnak langhnak ca tu a si tawn. And so, oftentimes, the hardship that we face is not for our destruction, but so that God's glory may be revealed. 우리가 겪는 고난은 우리의 멸망을 위한 것이 아니고 하나님의 영광이 드러나기 위해서일 때가 많습니다. Bawipa nih Lazarus zong thihnak in a thawhter ṭhan tawn. Our Lord Jesus even raised Lazarus from the dead. 우리 주 예수님은 나사로를 심지어 죽은 자 가운데서 살리시기까지 했습니다. A tlai hrimhrim lo. He is never late. 주님은 절대 늦지 않으십니다. Cucaah cun tuzing ah Jesuh mi kan sawm hna. Bawipa nangmah he rak kan naihter ko ti hi kan thlacamnak si ko seh. And so may we pray, Lord, draw me nearer today. 오늘 주님 나를 주님께 가까이 하게 해주세요. 기도하기 원합니다. Mah cucu tuzing ah cun Bawipa sunparnak pek ka duh le kan sa ṭi hna lai. And this morning, I hope to glorify the Lord together with a song. 오늘 아침 우리 함께 찬양으로 주님께 함께 영광 돌리기 원합니다. Mah hla te Bawipa nih tuzing ah van ka pek. And the Lord gave me this song this morning. 오늘 아침에 주님께서 이 찬양을 주셨어요. Please 219. Let's sing 219. 찬송가 219장입니다. 219 si lai. Laica cu 361, 361, 219 English, 361 Chin. Like that, oh Lord, I have heard thy voice, and it told a lot to me. But I long to walk in the house of faith and be closer, drawn to thee. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross of Calvary's. Mah la kan te neih chin neih chin neih chin ka Bawipa neih chin ka nangmah sinah tiah a ti. Here the songwriter says, Nearer, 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 my Lord, to my Lord. 이 찬양은 더욱더 가까이, 주님께 가까이라고 말합니다. Hi nang le kei zong neih chin neih chin neih chin nangmah sinah neih chin ka duh ti kan thlacamnak si ve seh. So may we take this as and use it as our prayer. 이것을 우리의 기도로 사용하기를 원합니다. 기도로서 하기, 기도하기 원합니다. Bawipa he ai lehmi cu Satan he an i khat. And as you draw closer to the Lord, you will go further from Satan. 주님께 가까이 갈수록 사단에게서 멀어질 것입니다. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. May the Lord bless us through this message today. 주님께서 이 말씀을 통해 우리를 축복하여 주시기 원합니다. Bawipa thlacamnak kan ngei hna lai. Lord's Prayer. 주기도문으로 마치겠습니다. Vancung kan Pa, na min thang ko seh, na pennak rung cang ko seh. Vancung rian kan lei cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak in in fa rawl kan pe ko seh. Mi nih kan cung in sual ti kan nih thiam hna bangin kan sualnak hi kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak tel ve lo ṭhat lonak vialte cu kan khamh tuah. Pennak nawl le lengin nau karhnak kha zungzal le cungah um ko seh. Amen.